Baby. Awelile, awe Jesu. Ubani lo? Hey, lo mfana. Ba Uye Kona ucabanga ukuthi ngingwaba banini? Eh? Ah. Mina sengimangele phela ukukhala lo ngifuna kumbona ukuthi wendani. Wendani vele la? Uthanda tindzaba tebantu mina what is very busy ngijola nyela ukuthi ngeke ngintantana just ukukhomba wena ukuthi uthanda tindzaba tebantu. Oh naloko ukuthi mina ngikokota endlini yakho ngiloko phela lensozama kungilaya. Awukho kodwa manje ungene nje uthola kuba phela ungitshelile wena ukuthi senginala someone yami la kukho. Lalela leso sikhathi ngiqhamuka lapha ngiyabile ngithi hawu kanti letinyawo leti. Hawu. Lo uzungenele ticathulo etinyaweni bathi ticathulo etinyaweni kona lokho. Eh wena phuma sisa make out nalava yami wena. Lo mfana uhlulile umkali naye, sengicaka umshiya netsonga lo Jesu. Chubeka nelava yakho.